Nyob zoo na cov phooj ywg los yog cov npawg sawv daws na. Hnub no kuj yog rov qab coj aub tuaj mus yos ua si dua thiab. Nag hmo muaj ob peb tug phooj ywg lawv tuaj pom ib tug twm npua hneev loj kawg saum no thiab na. Nag hmo lawv tuaj taug ib hnub tsev tsa no na. Ntuj qhuav qhuav thiab ces lawv taug tsev tsa no na. Ces hnub no kuj yog tsis ua dab tsi thiab kuj yog caum lawv rov qab tuaj taug los tus twm npua saum no dua no na. Hmo no kuj yog los ib kob nag dog dig rau thiab ces hnub no thiaj caum lawv tuaj seb puas li cas li cas na cov phooj ywg na. Hnub no yog kuv kuj coj kuv pab tuaj nrog lawv nrhiav thiab. Ces hnub no peb kuj yog tuaj coob kawg li thiab na. Tuaj muaj xya yim leej nkaus. Pais na cov phooj ywg sawv daws, kuj nrog peb mus nrhiav saib puas li cas li cas na. Nrog peb mus nrhiav nrhiav thiab taug taug saib puas li cas li cas na. Hmo lawv kuj yog tuaj coj lawv ob pab peb pab aub tuaj nrhiav, kuj yog tsis li cas lawm thiab. No kuj yog rov qab tuaj nrhiav na. Nce toj thiab ces sab tshaj plaws li na. Ho hnub no ces sov sov li no ces aub ces nce toj tuaj ces aub yeej tsis nrhiav li li na, yog tsis muaj dab tsi ces aub yeej txog siav qhi li no xwb. Tsoom phooj ywg na, pais na, caum pais na, pais seb puas pom tshiab li cas na, mam tsom nej saib na. Cov phooj ywg na, tus neeg twm npua loj ces peb taug los mus tshuam rau pab npoj no na. Taug tus twm loj nrog pab npoj no na. Tseem tshiab kawg na. Ib pliag tau aub tom li na. Aub ces pawv tag li na. No peb seb puas nov aub tom lawm. Tseem tshiab heev. Yog tias tsis dhau khoo pos no ces aub tom li na. Phooj ywg na, caum aub qab mus, ib pliag seb puas caum li cas mam tso nej saib na. Phooj ywg na, aub tsa caum mus lawm rau lawv tua pem nram kev tsheb nrad na. Aub mas caum noj ib hnub nkoos na. Taug tus twm loj mus ces tus twm loj mus poob kiag pab npoj na, ces aub mus tsa lawv pab npoj xwb na. Tua lawv ib tug thaj tsam li plaub tau tawm tsib tau ntawd lawm thiab. Ces tua lawv ib puag nram nrad na, lawv ev los rau nram kev tsheb na. Kuj yog caum mus thawj lawv tua lawv nrad thiab. Ces kuj yog nqis los mus xwb, nqis los mus thiab, mus saib seb tus lawv tua nram hav loj na. Khuv xim tshaj plaws na cov phooj ywg na. Aub tseem pais tsa tsis tau tus twm loj thiab. Lawv ces nyob tas nram kev li na. Tshuav peb cov, tshuav cov coj aub thiab tseem caum tsis cuag aub thiab tseem lawv qab xwb na. Cov tos kab ces lawv twb caum mus tua puag nram kev tag li na. Peb txog nram kwj ha, peb txog puag nram kev tsheb puag nram kwj ha puag nram mam tso nej saib. Nce tuaj mus tos Paj Yawg na. Paj Yawg los, muab luag los pem. Paj Yawg muab luag raws kev los, los rau saum teb los yuav los na. Cas muab luag lawm. Ub, nws loj tsawv thiab, plaub tau li. Tus loj, loj kawg thiab no, kev rais qiv xwb. Laj dam li no ces laj dam npua plaub tau thiab na. Ub, tseem mus tsa tsis tau ib tug twm thiab, tsa ib tus npoj xwb na. Tus twm hneev loj tshaj plaws tab sis mas tsa ib tus npoj xwb. Tus taw kuj loj kawg thiab, hnub no mam tshaj plaws thiab. Lawv muab luag puag saum teb no los, puag saum teb saum no ntawm kev no. Muab ntim hnab, muab ntim hnab tsaj no, yuav muab thooj pem zos xwb na, thooj pem tsev. Kuj yog laib los ntawm kev tsheb no ces txhua tsheb thooj pem zos mam li coj mus sib faib leej ib qho lawm. Kuj yog muaj rau xya leej nkaus thiab, coob kawg nkaus. Tus tua yog tus kwv kwv phom no, tus tom no yog tus muam pha tshaj keej tshaj plaws li thiab na. Nrog peb mus faib pem zos, faib nqaij npua teb noj na. Nrog peb mus faib nqaij npua teb noj nqaij npua teb na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Lawv tham txog kev tua kev Kev tua tsis raug los yog kev tua raug tsis ntog ntawm chaw na. Tham lom zem tshaj plaws li. Yawg piav tes tus no yawg ua phom flis. Los ncaj yog tshaj plaws yog muaj phom flis thiaj tsis los ib tug no thiaj dhau los rau puag nram no na. Yog koj txhob phom flis no koj puas ib tug no? Koj puas pom niag hom loj lawm? Cas koj xuab lawm? Koj nta tsis kawg os. Saib thauj pais xwb, yuav mus pem zom xwb na. Mus ces yuav mus faib lawm xwb, mam li sib caum dua hnub tshiab.